Adissiatz a totes e benvenguts dins Viure al País. Vos prepausam uèi pel tresen còp dins lo magazin occitan una emission entièrament consacrada a un artiste. E lo nòstre convidat dau jorn es un contaire professionau dempuèi mai de 15 ans, escriu sos espectacles pels efants e pels grands, mas a un autre domeni d'expression, la musica. Cantaire e musician, jòga amb diferentas formacions, mas es una musica totjorn inspirada dau folk. Adissiatz, Florent Mercadier. Adissiatz plan. Mercé plan d'èsser amb nautres aicí, d'aver acceptat la nòstra invitacion. Anam passar, doncas, l'emission tota amb vos. E venèm d'o veire, vos exprimissètz dins dos domenis artistics. E es qu'avètz jamai agut besonh de causir entre lo conte e la musica? Causir non, perque fin finala l'un apastura l'autre. Me servissi de çò que fau dins lo conte per apasturar la musica e recipròcament, fau de musica dins mos espectacles, fau de conte dins los concèrts. Aquò en tèrmes de temps, belèu de temps en temps que me caldriá aver de jornadas pus longas e un doble de ieu, mas en tèrmes justament d'escritura, al contrari, l'un va amb l'autre. E ben, urosament, sètz una sola persona, anavi dire. E lo conte, çaquelà, es una vièlha istòria per vos. Avètz començat tot pichon e avètz ja escrit sièis espectacles. Lo darnièr se ditz L'Occitanie pour les nuls. L'anam descobrir sul pic gràcia a un reportatge de Cyrine Tijani. Aquelas putas de bèstias, te las cal acordar pendent una ora per arribar a jogar fals pendent mièja ora. Musician, contaire, comedian, Florent Mercadier es un artista complet e per son espectacle novèl decidiguèt de parlar de son país, Occitània. Alors, c'est vrai que l'Occitanie, finalement, qu'es aquò, déjà, rien que ça, qu'es aquò ? Cette phrase, qu'es aquò, peu de gens savent que c'est de l'occitan, qu'es aquò. Ça veut dire qu'est-ce que c'est ? L'idèa d'Occitània pels nuls venguèt a Florent aprèp la causida d'aqueste nom per la region novèla. Se mainèt qu'un fum de monde sabián pas vertadièrament çò qu'èran Occitània e son istòria. La simpla idèia del trobador, lo monde dins l'idèia, aquò, d'un tipe amb un borricòt e lo lut acrancat dessús, que va de castèl en castèl, çò que i a res de mai fals. Mas totjorn dins lo rire. Les trobadors, déjà, c'était tous des nobles. Et pour cause, lo primièr trobador, le tout premier, Guilhèm de Poitiers, duc d'Aquitaine. D'accord ? Duc d'Aquitaine, lo tipe, il avait pas que ça à faire d'aller de château en château. Hein ? Duc d'Aquitaine, il gérait pas une baraque à frites, vous voyez ce que je veux dire ? Bon. Lo tipe trabalhava, èra ocupat. Bon. Mas tot çò que conti, per contra, son de causas seriosas. Ne fasèm los piòts, me trufi, mas çaquelà, lo contengut, ò, es vertadièr. Çò que disi suls trobadors o suls catars es vertadièr, mas i mescle aquò amb de contes, es a dire que sovent prepausi al monde una explicacion istorica d'un costat e de l'autre una explicacion contada, e a eles de prendre la que prefèran fin final. Bon, lo Se canta. Alara, aquela cançon d'amour, que les montagnes se baissent parce qu'elles me cachent la vue, je ne peux pas voir la femme que j'aime. En gros, ça dit ça. Ça vous explique aussi pourquoi on a perdu la guerre, quand même, hein. En France, dans le Nord, ils avaient qu'un sang impur. Et nous, on avait les mecs avec des luths en train de faire : « Oh, mamie », bon. Voilà. Alara, aquel espectacle, Florent Mercadier, dempuèi un parelh d'annadas ara, ben, lo viratz. Aquò marcha ben? Es que lo monde son interessats per aquela descobèrta de çò qu'es Occitània? Escotatz, plan mai que çò que pensavi. Es a dire, onestament, quand l'ai fach, aviái ieu enveja de m'amusar amb aquò, me pensavi que seriá pas un espectacle que virariá lo mai, e al final, al contrari, quitament lo títol a la debuta èra pas aquel, èra L'Occitània, qu'es aquò, e aquò, mon viraire sirventesc que causiguèt de lo gardar, en dient: non, es bon, perque justament anóncia la color, anam partir de la basa. E vira plan, ai de demandas, aquí ai de datas fins a en genièr 2020. Doncas, non, se passa fòrt plan, e al contrari, lo monde, soi agradivament susprés, perque lo monde a l'encòp dison: ah, èra amusant, nos sèm amusats, avèm plan rit, e en mème temps: ah, aquò o sabiái pas, donc i a tot quicòm que demòra. Çò qu'èra la tòca de l'espectacle, donc, non, soi plan content, francament. Es qu'es un conte o puslèu un one-man show, se podriá dire? Paure dròlle, aquò, ai arrestat de me pausar la question sus un espectacle. Fau aquela mena de mescla occitan, conte, one-man show, musica dempuèi mon tresième espectacle. E ai arrestat, ieu, de causir, a vautres, los jornalistas, de causir l'etiqueta. D'acòrd. Ieu sabi pas dins quin bac òm me renga a la FNAC. D'acòrd, e ben, me pausi pas tròp la question. Tant qu'on ven vos veire, aquò's l'important. Es aquò. E puèi faire l'espectacle, ben, avètz començat d'ora, l'avèm dit tot ara, mais l'anam verificar amb quauques archius, quauques archius que Cyrine Tijani, ben, es una jornalista d'aicí, es anada mostrar a la vòstra familha. Tot çò que vòla e que fija tomba sus las bèstias àrpias a pelses e los fis, lo cap, lo bat. Ah! M'es pas acabat. Lo grelh torna prendre lo telefonet portable e fa: "Ataca jos terrana, go, go, go!" Quina bota! Sabes ben que te cal anar a l'escòla. Mès vòli pas anar a l'escòla! Dempuèi que soi pichon, ai totjorn dit que pus tard voliái far rabalaire professional. Bobini, sabe lo papà quand... E ben, ai fach una entrevista de totes los dròlles per los demandar de qué volián far pus tard. I aviá 40 pompièrs, 10 policièrs, e a la fin, un que aviá respongut: conteur, acteur, chanteur. Qué fas aquí, Marcelon? Vòli pas anar a l'escòla! Sortida de l'escòla. Aquí en rota, aquò's tonton Guilhèm, aquí. Veses Paidí? Aquò's Paidí. E amé lo sac, aquò's ton paire. Aquel puta de vent peta! E la ròda virava, virava, virava. Macarèl. Sètz retes, eh? La còsta de Pujòl. Extraordinari. Oh, puta, me fa aquò davant los dròlles, respèctas pas res. Lo cantonièr fa un saut de costat e iu, la pala, lo cantonièr, la bicicleta de la ròda libra. Tot aquò. Bòi, baraval. Non, mès espèri que soi melhor ara, çaquelà, eh? Non, non, èras plan bon. Avec ta moto, c'est toi. E ton paire es Florent. Te rendes compte? Quand èra pichon, un mocin pus bèl que tu, quand même. Mèstre Corbeau se sonava Perchet, se dise. Perque te vesiái contar tu, mès vesiái tanben contar de monde coma Teresa Canet, coma Paul de Bon, i avèm dich, coma Courtial, tanben, ai sovent quauquas causas de Jean-Louis Courtial, e trobèi aquò formidable, lo monde montava. E las cassetas, quand même, perque escotava en bocla Esquiu, qu'aviá pas jamai vist, mès l'imitava, sens l'aver vist. Padena Tardièr, tanben, lo bèth-sèri Tardièr, pus tard, mès dejà ne coneissiá. Vèrs 6 ans qu'ai començat a contar tanplan, perque bon, farfolets, sabi que. Alara, Florent Mercadier, es qu'es a 6 ans, coma venètz d'o dire, qu'avètz vertadièrament començat de soscar las vòstras prestacions? Èri plan pretenciós, macarèl, non, en realitat, si, non, mès al moment ont lo disiái, n'aviái l'impression, ieu, ò, non, en realitat, es un pauc pus tard, vertadièrament, qu'ai trabalhat. Ah, fins a l'atge de 15, 16 ans, fasiái las causas dels autres, los qu'ai citat, Padena, Paul de Boni, Teresa Canet, Marcel Esquiu, Jean-Louis Courtial, quauqu'uns aitals. E non, es a partir de 18, 20 ans, aprèp aver fach lo conservatòri de teatre, qu'ai comprés que se voliái contunhar, me caliá far quicòm de mai, belèu, caliá trobar ma dralha, mon biais de far las causas. Pas qu'aviái vergonha de çò que fasián los autres, al contrari. E los autres acceptavan que fagan lor causa, mès ieu aviái besonh, ieu, de trobar mon biais de lo far. E es que i a quicòm que vos a balhat una enveja, perque d'èsser tan pichon e de voler prene la paraula, de voler contar, de qu'es que vos motivèt en aquel atge? Quò fa lo ligam amb cossí fau mos espectacles un tot. I a pas longtemps, un jornalista me demandèt, mès perqué i a aquela mescla de rire, de conte e de musica? D'ont ven aquela enveja cada còp? Quand èri dròlle, ai vist de velhadas, de velhadas a l'ostal e de velhadas militantas, en dire organizadas dins lo canton, etcetèra. E un còp òm cantava, un còp òm contava, un còp òm dançava, un còp... E tot aquò en 5 minutas òm passava de l'un a l'autre e òm se pausava pas cap de question. E finalament m'a marcat perque trobavi aquò extraordinari. Vesiái de tipes que passavan de cantar una borrèia, pensi a Jean-Louis Courtial, que te cantava una borrèia, après fasiá un conte e puèi après animava un jòc de quilhas. E tot aquò en un quart d'ora. E trobavi aquel biais de barrejar formidable. Çò que volètz tornar faire, en fach. Exactament. Mos espectacles son pensats aital, assagi de gardar, de servar, de tornar trobar l'esperit d'aquelas velhadas que me marcavan. E fin final, ai començat a contar vertadièrament quand mon paire es passat al rectaurat, sas foncions fasián que podiá pas mai contar el. E fin final, ieu ai començat a contar en aquel moment. Voliái far coma los que remiravi. Alara, anam, devèm daissar un pauc lo conte e nos interessar a la musica, qu'es l'autre aspècte de de la vòstra activitat. Anam per començar agachar e escotar lo vòstre projècte que portatz solet, en solo, abans de parlar de las formacions autras. Es Eidolon, Eidolon, puèi qu'es de grèc, me sembla, e la cançon se ditz Sirventés de l'enrabiat. Pas besonh de grands chaples per dire de n'acabar. Sèm de piòts, sèm de diables, sèm nècis a ne crebar. Oh, oh, oh. Eidolon, doncas, ven tot just de sortir lo ton primièr album vertadièr, avant i aviá agut d'EP, se ditz Lo libre de l'escur. Es una formula, doncas, en solo, anam veire qu'avètz sustot de grops a costat per la musica. Es qu'èra un besonh de faire atau en musica, coma fasètz en compte d'èsser solet sus scèna, sus l'empont? A la basa, non. Èri pas completament sol a la basa. A la basa, ieu, cal explicar al monde qu'au vist, tot çò qu'au vist e ausit es fach a la votz unicament o als instruments ancians, vièla a ròda, cabret, etcetèra. Fau tot a la votz e zo enregistri mercés a una pedala de live sampling, coma se ditz. Donc, fau tot a la votz, en tecnica de beatbox. E a la basa, ieu fasiá sonque las boclas, e puèi i aviá una filha que cantava. E puèi la filha me plantèt del jorn al lendeman, abans un concèrt, perque aviá vist un cat negre, aviá agut paur d'un malastre, es pas una blaga. E me trapèri a dever, donc, ben, ieu far sol, e fin finala, un pauc coma me lo conte, aimi plan lo costat un tipe sol fàcia al public e i a pas de tricha possibla, i a pas d'engana, e demòra un quicòm de pro urgent, de pro vital. Ai de gropes tanben de musica ont jogam amassa e es plan agradiu, mas aimi plan tanben lo costat brut de la causa e quitament brutal, podriam dire, d'un biais. E alara, i a un autre grop dins lo quin participatz, es una formacion importanta dau folk rock, un pauc sorne en França, Stille Volk, sai pas se prononci coma cau, significa pòble silenciós, un grop que canta per part en occitan, es qu'es pas bric un fren dins aqueu mitan musicau, doncas, del rock, l'occitan? Al contrari, e cal dire qu'es puslèu dins l'autre sens que s'es passat. Es lo fach de far de folk metal que sièt un fren per anar cap als occitans. Los occitans an pas volgut del grop pendent longtemps. Lo mitan folk, rock, metal de las musicas, anam dire, sornas, se pausa pas cap de question. Aimon o aimon pas. E ben, anam veire çò qu'aimon sul pic. Es un extrach d'un concèrt de Stille Volk. Èra, doncas, a París, e la cançon se ditz Maudat. Donc, aquò, Maudat, de Stille Volk. L'alemand, lo mestregi gaire, pas bric, en fach. E abans de se quitar, un mot encara, Florent Mercadier, sus una autra formacion a la quina participatz, se ditz Gofannon. Es aquò. E es totjorn dins una inspiracion folk e rock. Cossí nasquèt aqueu projècte? Es que vòl dire qu'èriatz pas pro ocupat del conte de la musica ja? Es aquò, non, me cal explicar. Dins Stille Volk, i a un garçon formidable que s'apèla Samuel Méric, que es el que pòrta aquel grop, Gofannon, e qu'a fach el tanben la musica sola a la basa, e per poder partir en concèrt amb aquela musica que fasiá tot, a demandat a de copins de li venir balhar la man. Cantam en occitan tanben, notament vos aconselhi d'anar veire lo clip de la cançon Sempervirent sus un plan polit tèxte de Marcèla Delpastre. E vaquí, e donc anam far nòstras primièras datas aquí, la primièra serà aquí lo 5 de genièr, amb Eidolon tanben, mesclant los projèctes. Ben, i aurà quauques datas, efectivament, lo 17 de genièr tanben, Eidolon, Gofannon de trapar a l'Usina a Musica de Tolosa, e puèi de conte a Penautier dins Aude lo 26 de genièr. Mercé fòrça, Florent Mercadier, d'èsser vengut dins la nòstra emission. Mercés a vautres. Anam dever se quitar. Mercé a tot lo monde de nos aver agachat pendent las fèstas. Podretz tornar veire la nòstra emission consacrada a Aubrac. Vos disi ieu a l'an que ven e se quitam amb una cançon d'Eidolon, un clip, es Psaume dau Negre. Adissiatz. Li sèm betantes per carrièira, Sens cada còp d'uèlh a la nívol, lo nas debàs sus la pèira, a sentir la lassièira d'un còr vièlh que pica sol. Sabi pas qu'un drapèu sègre, nimai lo temps que fugís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Oh, lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Messorgassas de la glèisa, pudicina del patron, tota una vida de solesa a cercar dins la nevesa un Diu vist al fenestron. Sabi pas qu'un drapèu sègre, nimai lo temps que fugís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Oh, lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Daissarà crebar la rauba que te fasiá aganir, la que faguèt ta prumièra rauba, aquela boca tan cauda que manquèt t'estavanir. Sabi pas qu'un drapèu sègre, nimai lo temps que fugís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís. Lo negre, lo negre, lo negre me sufís.